Una situación crítica han vivido varios sectores de la ciudad de Montería por cuenta del taponamiento de los canales de drenaje que pasados más de 4 días la emergencia aún no se supera al 100%. El director territorial de la Agencia de Desarrollo Rural para Córdoba y Sucre, Orlando Dangón, hizo un llamado a la ciudadanía a que tenga conciencia y cultura ciudadana y no lancen desechos ni basuras a los canales. Indicó que en el proceso de remoción se encontraron neveras, colchones y otros objetos de gran tamaño que son arrojados y terminan obstruyendo el paso de las aguas. Hoy los taponamientos se han originado no solamente por la ola invernal, sino producto de la insensatez, producto para no decirlo de una palabra gruesa, realmente la falta de cultura ciudadana de la comunidad de estar arrojando este tipo de desechos a los canales. Pero realmente aquí tenemos que solicitar acompañamiento de la CBS, porque este es un tema ambiental, de la Secretaría de Gobierno. Debemos adelantar una estrategia y una campaña para todos estos desechos, no dejarlos al margen de los canales porque vuelven a caer a los canales de drenaje. Hay que buscar la manera de llevarlos al basurero municipal y adelantar algo con esto, porque si le cogemos el peso a estos productos, a estos desechos, le aseguro que estaríamos hablando de toneladas de basura en estos canales. Indicó que se deben adelantar campañas de cultura ciudadana para concientizar a la comunidad sobre la importancia de darle un uso adecuado a los canales de drenaje.